Celsius or below 30 degrees Celsius. Whatever the weather's condition is, let's continue to have a new skill. Oke, kali ini kita akan membahas tentang Adjective Clause Connectors. Pernah dengar orang-orang yang dalam obrolannya sering menggunakan kata which is, sedikit-sedikit which is. Sebenarnya gimana sih penggunaan which is itu? Nah, hal pertama yang harus kalian pahami adalah judul dari skill ini, yaitu Adjective Clause Connectors. Masih ingat fungsi adjective? Kalian bisa cari bahasan tentang adjective ini di channel Kiseki ENGLISH Study ini ya. Sekedar review, adjective berfungsi sebagai kata sifat yang memberi keterangan pada kata benda, seperti pretty girl, expensive cars, haunted house, cute cat, dan lain sebagainya. Nah, connectors adalah penghubung, jadi adjective clause connector ini adalah klausa penghubung antara dua kalimat dengan memberi keterangan pada kata benda. Yuk sekarang kita kenalan dulu dengan macam-macam penghubung adjective clause ini. Ada adjective clause untuk menghubungkan subjek, ada juga adjective clause untuk menghubungkan objek, dan adjective clause untuk menerangkan dua kalimat yang memiliki kata kepemilikan. Yang pertama adalah penghubung adjektif untuk subjek, yaitu who, which, dan that. Lihat contoh berikut. Andy is talking to the woman. The woman is wearing glasses. Kita lihat pada kalimat kedua, subjeknya adalah the woman. Kita akan menghubungkan dua kalimat tersebut menggunakan adjective clause connectors. Andy is talking to the woman who is wearing glasses. Lihat contoh berikutnya. The glass contains milk. The glass is on the table. The glass which is on the table contains milk. Nah, kadangkala kita kebingungan apakah kita menggunakan which atau who. Saya sering mendengar murid mengatakan the people which, the dog who. Apalagi dengan banyaknya orang menggunakan which is itu tadi. Nah, untuk lebih mudahnya, kalian bisa memperhatikan chart berikut ini. Who digunakan untuk orang, sementara which digunakan untuk benda selain manusia, dan that bisa digunakan untuk keduanya. Jadi untuk lebih amannya, kalian bisa menggunakan that, alih-alih bingung apakah harus menggunakan who atau which. Lihat contoh berikut ini. The water that you drink is not healthy. The man who said hi to you is my best friend. Nah, mari kita lanjutkan diskusi kita dengan membahas tentang adjective clause connector ini untuk menghubungkan objek. Kata penghubungnya yaitu whom, which, dan that. Mari kita lihat contoh. Andy is talking to the woman. We met the woman at the airport yesterday. Kali ini the woman berfungsi sebagai objek dalam kalimat. Ketika kita menggabungkan dua kalimat tersebut, kita bisa menggunakan adjective clause connector whom. Andy is talking to the woman whom we met at the airport yesterday. Nah, lihat contoh kedua. The glass contains milk. She put the glass on the table just now. Letak the glass adalah sebagai objek dalam kalimat kedua. Ketika kita gabungkan menjadi the glass which she put on the table just now contains milk. Mari kita lihat chart berikut ini. Untuk objek orang kita bisa menggunakan whom, untuk benda gunakan which, dan untuk keduanya gunakan that. Ingat sekali lagi, untuk menghindari kesalahan dalam penggunaan whom dan which, gunakan saja that, ya. Now, look at the example. The man that you talked about yesterday is now standing outside your door. The world that people are worried about is getting older. Oke, paham ya? Nah, yang terakhir adalah menggabungkan dua kalimat yang menunjukkan kepemilikan atau possession. Untuk lebih jelasnya, kita lihat contoh. John found a cat. The cat's leg was broken. Kita lihat ada possession di kalimat kedua, yaitu the cat's leg, kakinya kucing. Ketika gabungkan dua kalimat tersebut menjadi
John found a cat whose leg was broken. Kapan saja ketika kalian ingin menggabungkan dua kalimat dan salah satunya menunjukkan kepemilikan, kalian bisa menggunakan whose sebagai Adjective Clause Connectors. Nah, sekarang kita lihat contoh lainnya. The doctor started to charge higher fees. The doctor's office was newly decorated. Kita gabungkan menjadi the doctor whose office was newly decorated started to charge higher fees. Nah, apakah sudah cukup jelas untuk keterangan ini? Mari kita lihat soal-soal sederhana berikut ini ya. Apakah correct or incorrect? It is going to be difficult to work with a man who just began working here. Apakah jawabannya? Oke, jawabannya adalah incorrect. Which di situ seharusnya adalah who. Soal kedua. The shoes which match the dress that was on sale. Oke, apa jawabannya? Correct or incorrect? Yap, it's incorrect. Dalam kalimat ini ada penghubung yang membuat kalimat ini menjadi salah. Seharusnya adalah the shoes which match the dress was on sale. Oke, soal ketiga. The ice cream that is served in the restaurant has a smooth, creamy texture. Oke, apa jawabannya? Yep, it's correct. Now let's see the TOEFL-like exercise berikut ini. Dolphins form extremely complicated allegiance and blah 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 continually change. Kalian bisa lihat A, B, C, D di situ. I give you 6 seconds. Ya, apa jawabannya? The correct answer is A. Nah, sekarang soal untuk error identification. Leonardo da Vinci, who many consider the father of modern drawing, practiced a method of drawing that recorded ideas about mechanical objects and systems. I give you 6 seconds to think about the answer. Okay, what is the correct answer? The answer is A. Karena menerangkan objek dalam kalimat, maka kita sebaiknya menggunakan whom. Leonardo da Vinci, whom many consider the father of modern drawing, practiced a method of drawing that recorded ideas about mechanical objects and systems. Untuk lebih simpelnya, mari kita perhatikan hint berikut ini. The man blah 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 came to the office was a police officer. Nah, jika setelah blah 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 kalian menemukan kata kerja atau to be, gunakan who atau that. The man who atau that came to the office was a police officer. The man blah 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 we talked about the other day was a police officer. Nah, setelah blah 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 kalian menemukan subjek, maka yakinlah untuk menjawab whom pada soal seperti ini. The man whom we talked about the other day was a police officer. Well, jika masih ada bingung pada masalah adjective connector ini, tinggalkan komentar kalian di kolom komentar ya. That's all our discussion for today. Good luck with the exercise. Thank you for watching. Subscribe and share would be very much appreciated. See you when I see you.